Алтай маңындағы Хобышырдағы культура тұрызынды пүл түрк пиченің күнеріне шаярдылған тоғазығылар ешткінар. Пүл ол алыптығыны маха, архон кем пичіктері стезілгінің 300 жыл тұлшатқынына, базы Хакас Республиканың 30 жылына адылып азылған. Аны шылсы киберлі ештіше Алтай маңындағы ұлғылар шөбіні кінезі Ие Чанкова. Алтай айманың пазы Татьяна Раменская позының алғыстас шоғын Хакас тілінің изенізіп бастан. Аның сонда стеніз ветераны пазы Хакас епшілер лигазының Хубашырдағы пөлінің аралыс шызы Галина Шалгинованы тоғылақ шазының алғыстанар. Аймақ болызғы пешеткін үшін арлыстығы пішік шетіргінар. Пөлгі пайтанығылы ерді аралысқанар. Аймақтағы культура пазы өгірді күстанызы, ызық паселоктағы пазы Хубашырдағы үгірінжілер. Ағбын ғорадан алшы болғанар, ұлғылар шөбінің кізілері, поэт-писателер, пазы науқаның айғыз шатқан ұлғыз. Республикада пу аймақ түрк пиченің күндерін ең бұрын пастабызша. Аға прайзы нандырғылы қайша. По любым гепса республика нагал челер хорошо всегда был челер хнопки челер, а нагар, наверное, и постоял даже он хубашертага кизлер тоже хнопки челер, хадер челер по любым на По люгунге шарадлча прайшколлар пистан мероприятиялар иштелер всяк паска-паска мероприятиялар. Шилызган чоны ученыйлар пустарынын эстезеглерінін таныстырганар. Филология наукаларынын кандидаты Евгения Торакова алыптығыны мақтарының аймақ көрімнерінің ер уға шапсық тоғыз темдеп келген. Бұрынғы шоның базылбен бүткін чаяшызының ар прайзы ханып искан. Хакасияның культура Сабылық деятелі Вячеслав Кученов алыптығыны мақтан үзік әсіперген. Шатқаның тірігіні бөл өкіні бос оңдайлы шазабысқан. Аға қозы ұлғылар шөбінің аралыс шызы бер түрк пиченің үлікінін көрірге өнетін келпарған. Зақчым шеттіл кірісі ол пішке, анды да оңарыныр, қайды қайдығы байы аның бар ол пішіктің. Я анда улпшикте арними сплега анда или тюрт педер полвоше я анда прайпстин ними тега че амго тузон схан умнер педерлер анда пар энек я анда нагреле пар праймелер пар анда анкшун улугашарм скигре тега шерир. Хубашарда ешчеткан мандар ерлерде, он алтышыл аразына, хакасшуның культурызын хайрлерға күстен шеткан аймақ кізлер полпарабызханар. Аның үйін бүгіні, өшчеткін түлге шуның культурызын, база кибер шозықтарын артыс саларға. Антонина Тамачакова, Евгений Чаптыков, Хабарларға.